Salam, selamat pagi dan selamat datang kepada renungan kita pada hari ini. Jadi pagi ini Pastor akan kongsikan renungan daripada Injil Markus bagi 10 ayat 35 hingga ke ayat 45. Pastor baca dalam bahasa Malaysia. Lalu Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedeus, datang kepada Yesus. Guru, kata mereka, ada satu perkara yang kami hendak guru lakukan untuk kami. Apakah yang kamu mau saya lakukan untuk kamu? Tanya Yesus. Mereka menjawab, apabila guru bertakhta dalam kemuliaan, benarkan kami duduk di sebelah kanan dan kiri guru. Yesus berkata kepada mereka, kamu tidak mengetahui apa yang kamu minta. Sanggupkah kamu minum dari cawan penderitaan yang aku akan minum? Sanggupkah kamu mengalami baptisan penderitaan yang akan aku alami? Sanggup, jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, memang kamu akan minum dari cawan penderitaan yang akan aku minum, dan kamu akan mengalami baptisan penderitaan seperti mana yang akan aku alami. Tetapi aku tidak berhak menentukan orang yang akan duduk di sebelah kanan atau kiriku. Allah yang menentukan siapa orang yang akan duduk di tempat itu. Ketika 10 orang pengikutnya yang lain mendengar hal itu, mereka marah terhadap Yakobus dan Yohanes. Yesus memanggil mereka semua lalu berkata, kamu tahu bahwa para penguasa bangsa yang tidak mengenal Allah menindas rakyat. Para pemimpin memang selalu menekan rakyat. Tetapi tidak demikian halnya dengan kamu. Jika seorang antara kamu hendak menjadi besar, dia harus melayani orang lain. Jika seorang antara kamu hendak menjadi yang pertama, dia harus menjadi hamba kamu semua. Anak manusia tidak datang untuk dilayani, dia datang untuk melayani orang serta menyerahkan nyawanya untuk membebaskan banyak orang. Inilah Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kita. Mari kita berdoa. Bapa dalam kuasa, syukur dan kasih Tuhan, pada pagi ini kami dapat ada renungan tentang firman-Mu, tentang kebesaran. Jadi Tuhan, saya berdoa melalui perbincangan kami pada pagi ini, biar kami mengetahui apa artinya jadi orang kenamaan, ataupun jadi orang besar. Terima kasih Bapa, bukakan fikiran hati rohani kami supaya kami boleh mengerti firman-Mu dan firman-Nya dan mengamalkannya dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Haleluya. Amen. Okay. So Jesus ini sekarang di dalam perjalanan ke Jerusalem. Ini adalah perjalanannya yang sangat penting kepada kota Jerusalem. Okay. Ini adalah satu lawatan di mana krisis kematiannya dan kebangkitannya akan berlaku. Okay. Dia telah kongsikan berita ini sekali lagi dengan murid-muridnya. Beberapa bulan lepas dia telah kongsi ke mereka. Okay. Jadi kita yang hidup pada hari ini, kita tahu apa maksud Yesus. Bila kita yang hidup pada ini, kita tahu apa maksud Yesus dengan kematian dan kebangkitannya. Okay. Sebab dia mati untuk kita, menebuskan dosa kita, kan, dan beri kita hidup yang baru. Tetapi bagi murid-muridnya pada ketika itu, kan, mereka tidak tahu perkara ini. Sebab Yesus belum lagi mati ketika itu, kan, dan tidak ada kebangkitan masa itu. Jadi apabila dia dengar Yesus mau menubuhkan kerjaannya, dalam fikiran mereka ialah Yesus akan menubuhkan kerajaannya seperti mana kerajaan di bumi ini. Apabila kita ada kerajaan di bumi ini, artinya kita akan berkuasa seperti orang di dalam dunia ini juga. Kita ada harta, kita ada authority atas orang dan sebagainya. Itu maksud mereka sana. So kalau kita mempunyai harta, mempunyai authority kepada orang, artinya kita jadi orang kenamaan.
orang respect kita dan sebagainya. Tapi bukan seperti itu yang diajarkan Tuhan Yesus yang kita tahu sekarang ni. Jadi mereka ni bercita-cita untuk jadi orang besar, orang kerajaan. Jadi saya beritahu kamu, tidak salah kita bercita-cita lah menjadi orang besar, orang kerajaan sebagainya. Kita harus mempunyai cita-cita dalam hidup, itu bagi saya. Tetapi kita juga harus tahu apa tujuan kita cita-cita tu. Kalau kita mau jadi orang besar, apa tujuan kita? Kalau kita menjadi orang kaya, apa tujuan kita? Itu sangat penting ya. Jadi kalau tujuan itu baik untuk menolong orang, bantu orang yang susah sebagainya, saya pikir itu tidak salah. Tetapi kalau kita mau jadi orang besar supaya kita mau orang respect saja untuk menindaskan orang, saya pikir itu perkara yang tidak betul. Okey, jadi tidak salah lah kalau kita mau mempunyai cita-cita mau jadi orang besar, orang kenamaan, orang pandai, orang bijak sebagainya. Saya pikir itu tidak salah, tidak jadi dosa, dengan syarat kamu tahu kenapa kamu minta itu, tujuan kamu. Kita punya motif itu sangat penting ya. Jadi hari ini kita mau bincang apa artinya jadi orang besar ni, the meaning of greatness daripada Markus 10 ayat 35 ayat 8 tadi. Okey, jadi semula mula dengan satu soalan, bukan beberapa soalan soalan. Mengapakah kamu datang beribadah pada hari ini? Kenapa datang ke gereja hari ini? Okey, apa yang mendorongkan kamu supaya mempersiapkan diri kamu, kemudian kamu tinggalkan tempat selesa kamu dan datang kepada gereja hari ini, dan mungkin setengah daripada kamu berjalan dari tempat yang jauh, pergi ke tempat jauh kan, dan mungkin juga kamu nak pergi gereja sini kamu menghadapi bahaya ataupun dari rintangan sebagainya kalau kamu berjalan daripada jauh lah. Okey, untuk kamu dapat datang ke gereja Good Shepherd pada hari ini. Okey, so itu yang bertanya kamu, sebab saya percaya apabila kita mau datang beribadah ke gereja macam Good Shepherd ni, kita perlu ada usaha kita, usaha datang gereja. Dan saya percaya apabila kamu datang gereja, itu bukan kata orang satu kebetulan, bukan satu kebetulan. Okey, jadi saya mau tanya lagi, dan kalau kamu sudah biasa pergi gereja kan, mengapa kamu jadi ahli gereja yang aktif di dalam jemaah kita? Mengapa kamu jadi ahli gereja yang aktif dalam jemaah kita? Okey, sebab apa? Kita tinggal sekarang di dalam zaman di mana ramai orang akan melarikan diri daripada komitmen ataupun menjauhkan diri dengan tugas-tugas kemasyarakatan dan sebagainya. Dan orang banyak tidak melakukan kerja-kerja sukarela. Banyak orang tidak suka melakukan kerja sukarela. Okey, ataupun apa sajalah yang bersangkut paut dengan tolong-menolong orang sebagainya. Jadi kita tinggal dalam zaman di mana orang lebih senang lagi. Jadi apa orang kata, iban kata ngelambung kelulung. Ingat ngelambung kelulung. Jadi itulah kakun dia tinggal saja dalam sarang dah yang bulat-bulat itu, dia mukustrinya. Dan kita juga kadang-kadang suka tinggal dalam rumah saja, tidak mau keluar. Pada iba Melayu panggil kepopong, kepopong. Kita suka tinggal macam tu. Kita tinggal rumah saja. Okey, so apabila kamu boleh datang ke gereja, itu datang tadi. Kenapa datang ke gereja? Apa yang mendorong kamu boleh pergi gereja ni? Okey, tentu sekali ada sesuatu lah yang mendorongkan kamu supaya kamu boleh meningkatkan diri kamu, sosial kamu, dan melibatkan diri kamu di dalam aktiviti gereja. Okey, itu sangat penting. Sebab saya kata tadi, banyak orang tidak mau melibatkan diri dalam aktiviti gereja, terutama di dalam komitmen dan sebagainya. Okey, dalam komitmen. Jadi saya percaya apabila kau pergi ke sini, ke gereja kita, melibatkan diri dalam aktiviti gereja, mesti ada sesuatu lah yang mendorongkan kamu. Dan saya kata tadi, kamu datang ke sini bukan secara kebetulan, mungkin ada sesuatu yang menarikkan kamu supaya boleh melibatkan diri kamu dalam misi dan juga dalam pelayanan gereja Good Shepherd pada hari ini.
Okey. Okey, pernah dulu orang beritahu saya, dia kata, "Pastor, tak payah tanya orang kenapa mereka datang ke gereja. Sebab nanti dia mengecewakan kita saja. Jawapan nanti mungkin menyakitkan kita dan sebagainya." Okey, tetapi saya percaya orang datang ke gereja banyak sebab-sebabnya. Banyak sebab datang ke gereja. Ada beberapa sebab orang datang ke gereja. Orang datang ke gereja sebab dia ingin dapat berkat daripada Tuhan, daripada Allah kita. Itu mungkin. Orang datang ke gereja juga mungkin sebab dia ingin menyenangkan hati pasangan dia. Okey, sebab dia sudah beristeri atau suami. Kalau dia dah pergi gereja, nanti suami dia bikin marah ataupun isteri marah, dia dah pergi gereja lah. Ataupun ada yang pergi ke gereja juga untuk menyenangkan hati ibu bapaknya. Itu bagi kebanyakan bagi anak-anak, anak-anak remaja dan sebagainya. Okey, dan ada juga orang datang gereja untuk mendalamkan lagi perhubungannya, persekutuannya dengan orang lain. Okey, orang lain. Jadi mungkin juga kamu datang ke gereja mempunyai sebab yang tertentu, seperti mana kamu datang pergi ke shopping mall. Shopping mall, kamu tahu apabila kau pergi ke shopping mall ataupun pergi ke mini market sebagainya, kan, kamu ingin pergi sana untuk dapat benda dengan segera dan benda itu dengan cepat. Okey, dapat cepat. Jadi begitu juga orang pergi gereja kerana dia ingin dapat pemulihan dengan cepat, terutama sekali sumber-sumber kerohanian yang dia percaya boleh dapat bekerja dengan cepat, dengan cepat dan juga dengan cara yang efisien lah. Okey, jadi ada yang datang ke gereja untuk mengubahkan dia punya mood tu. Mungkin dia punya mood itu tidak bagus, dia rasa salah dan dia ingin mendapatkan pengampunan apabila datang ke gereja. Ataupun ada yang datang ke gereja disebab dia dalam keadaan kesakitan, bukan sakit jasmani tetapi kesakitan jiwa, sakit hati dan sebagainya. Jadi dia ingin dapat pemulihan ataupun ingin dapat penghiburan. Okey, itu sebab mereka datang ke gereja. Jadi ramai orang datang ke gereja untuk dapat dorongan, terutama sekali jika mereka tertekan. Terutama situasi sekarang ni, banyak orang kena penyakit COVID-19, mereka dikurung, ada baru keluar dari hospital dan juga ada ahli keluarga dari hospital dan ada juga ahli keluarga yang telah meninggal. Jadi mungkin mereka datang gereja kerana ingin dapat kedamaian, ingin dapat keterangan daripada gereja. Okey, ingin dapat inspirasi baru dalam kehidupan mereka yang telah murung, telah sedih. Okey, itu sebabnya datang gereja. So, secara jujur, kalau kita jujur, kita harus akui bahawa kebanyakan datang gereja juga disebab dorongan pesan ataupun dipesankan oleh mak bapak kita dulu sebelum datang. Mungkin mak bapak kita sekarang sudah meninggal lah, tapi pada zaman dulu masa kita muda dia ingat kita supaya kamu jangan lupa Tuhan, harus pergi gereja. Okey, jadi pada hari ini kita tengok Injil kita sini, dia fokuskan kepada pelajaran kita hari ini fokuskan kepada dua orang adik-beradik, iaitu Yakobus ataupun James dengan Yohanes ataupun John sini, iaitu anak Zebedi dan boleh kita kata diterjemahkan kata anak guntur. Tahu guntur bunyi. Sebab mereka ni diberi gelaran anak guntur, yang artinya sentiasa bersuara kuat dan macam angin, sentiasa bertiup saja. Okey, jadi murid-murid ni kita tengok mereka ingin dapat kedudukan yang sangat penting di dalam gereja. Di dalam gereja mereka ingin dapat kedudukan yang penting. Jadi ini yang telah kita baca daripada Injil tadi. Jadi pertama sekali yang beritahu kita tentang apa yang dimaksudkan Markus ini. Okay. Matius dah beritahu kita cerita ni bahawa mereka ni mempunyai seorang ibu yang bernama Salome, dan ibu mereka ni yang telah berjumpa dengan Tuhan Yesus untuk mendapat kedudukan bagi mereka ni, dan ibu mereka ni adalah saudara kepada Maria. Jadi boleh kata anti mereka ni lah, anti Yohanes dan Yakobus ni. So kalau itu anti mereka kan, mak Yesus ni
dia boleh beri recommendation, sokongan kepada anak mereka, kepada dua anak ini, Yakobus dan Yohanes ini, untuk mendapat kedudukan yang bagus apabila Yesus mendirikan kerjaannya nanti. Okey, itu yang kita tengok sini. Tapi Mark sini, dia seperti Mark ni, dia tulis Injil ni dengan lebih kata direct lagi, penjujur lagi. Dia mau suruh kita memahami, mengerti bahawa murid-murid ini, walaupun mereka ni murid Tuhan Yesus, mereka ni dah seperti orang kata mereka ni hanyalah manusia biasa seperti kita juga, seperti kamu dan saya. Okay. So dalam petikan ni diberi kita satu idea ataupun insight tentang Yohanes dan Yakobus ini. Okay, Yakobus ini, mereka ni dulu kalau tengok adalah seorang nelayan saja, nelayan yang sangat rendah. Okay, tapi daripada nelayan ni mereka sekarang mempunyai cita-cita yang besar. So saudara-saudara ini mau dapat kedudukan yang bagus di samping Tuhan Yesus. Dia kata mau duduk di sebelah kiri dan kanan. Dan kamu tahulah, kalau kamu duduk belah kiri orang kanan, orang kanan, artinya kamu juga penting tau, orang respect kamu. So apabila kerjaan ni dibuatkan nanti, okay, jadi mereka ni ambil peluang ini. Itu saya kata tadi, mereka ni berani minta kedudukan macam tu. Sebab apa? Mereka tidak tahu apa kerjaan yang Tuhan Yesus tubuhkan. Jadi mereka ni berani minta, menunjukkan mereka ni berani luahkan perasaannya. Jadi saya juga percaya bahawa bagi kita juga, kita tidak salah luahkan perasaan kita kepada Tuhan kita, kepada Tuhan Yesus, dalam doa kita ataupun dalam permintaan itu sebagainya. Okey, dan setelah Tuhan akan dia tahu nilai kan, sama ada kita mengerti, mengetahui motif kita ataupun tidak. Okey. Jadi, tapi kalau kita tengok bacaan kita tadi, bukan hanya Yohanes dan Yakobus saja ingin dapat kedudukan itu. Saya percaya murid-murid yang lain juga semua mempunyai impian, cita-cita untuk mendudukkan, dapat kedudukan yang penting apabila Yesus mendirikan kerjaannya. Okey, dan mereka dengan jelas percaya bahawa Yesus ini satu hari akan memimpin mereka. Yalah, mereka tidak tahu jenis pimpinan itu, mereka tidak tahu. Okey, tapi dalam Injil kita hari ini, kita tengok nilai yang besar dalam Injil kita sini, dia mendedahkan kita. Apa artinya apabila kita ingin menjadi pemimpin yang besar di samping Tuhan Yesus tadi? Diingatkan kita bahawa gilaran ataupun pelatihan yang kamu akan dapat apabila menjadi murid Tuhan Yesus ini adalah lain daripada apa yang dunia akan beri kepada kamu, kepada kita. Okay? So kalau kita jadi murid Tuhan Yesus ini kan, yang penting ini artinya kita ini harus mempunyai kepercayaan yang teguh secara total. Kita harus mempunyai kepercayaan yang teguh secara total tanpa syarat kepada Tuhan Allah. Itu sangat penting. Unconditional trust harus ada kepada Tuhan Allah kita. Okey, so yang satu lagi yang kita tahu sini, kebesaran yang kita akan dapat itu diukurkan dengan pelayanan, dengan perkhidmatan, dengan saya bagi tahu lagi kebesaran ataupun keagungan yang kamu akan dapat itu, dan dia yang diminta oleh Yohanes dan Yakobus ini tadi, diukurkan dengan perkhidmatan ataupun pelayanan, iaitu waktu kamu menyumbangkan kehidupan kamu demi untuk orang lain. Dan maksud saya, berapa banyakkah waktu kamu yang kamu sumbangkan kepada kehidupan orang lain? Itu sangat penting. Okey, so macam mana kita ukurkan kebesaran itu? Okay. Kalau dalam dunia ini diukurkan kebesaran itu melalui kuasa, privilege, keistimewaan dan juga prestige. Okay. Itu dalam dunia ini. Kita ukur orang itu, penting orang itu berdasarkan pada tanda-tanda luarnya, external markers,
external markers. Kita tengok besar mana rumah dia, berapa biji rumah dia, kereta apa yang dah pandu, kan? Dan juga dia punya lifestyle, cara dia hidup tu, kemegahan dia. Okey, kita ni dipengaruhi oleh apa yang kita lihat, pencapaian yang mereka lihat, yang kita nampak tu. Okey, gitu. Kita akan dipengaruhi oleh pencapaian yang kita dapat, yang kita lihat tu pada orang itu. Dia punya prestige, dia punya penghormatan. Kita tengok dia punya akademik. Akademik dia, berapa degree yang dapat, ada yang dapat PhD sebagainya. Kalau PhD ada berapa PhD, ada berapa master degrees, itu kita tengok. Kita selalu tengok pencapaian orang itu. Untuk kita tengoklah, beri dia penghormatan, honor dan juga akademik itu tadi, itu sangat penting. Dan juga kita tengok kerja mereka tu, apa dia punya profession. Adakah dia engineer, adakah dia ni CEO, Chief Executive Officer, adakah ni ketua doktor dan sebagainya. Kita selalu tengok itu. Dan adakah dia ni jadi satu chairman dalam salah satu organisasi, kan? Kita tengok itu. Dan kadang-kadang kita juga tengok pencapaian anak-anak orang itu. Jadi kita ingat dia besar, kita tengok pencapaian anak-anak dia. Okay? So, apabila Jesus bercakap tentang besar ni, greatness ni kan, dia suruh kita linkkan kebesaran ni dengan pelayanan. Dia linkkan dengan pelayanan ataupun perkhidmatan, with service, ministry itu ni. Dia beritahu James dan John sini. Okey, dia beritahu James dan John, kalau menjadi besar, kita tidak boleh menindas orang lain. Sebaliknya, kita harus melayani orang lain tadi. Itu maksud sini. Jadi, kalau kita mau jadi yang besar, kita harus sanggup melayani orang lain dan habiskan masa kita, melaburkan diri kita, masa kita menjaga kebajikan orang lain di dalam dunia ini. Di mana dalam dunia ini orang selalu utamakan dirinya dulu. Tetapi dalam kerajaan Tuhan Yesus ni, kita tidak boleh. Kita harus mengutamakan orang dulu. Artinya kita kena banyak berkorban untuk orang yang kita akan pimpin itu. Baru kita boleh jadi orang yang besar. Okay? Besar. So, itu maksud Tuhan Yesus ni. Jadi, dia minta kita supaya kita lebih utama orang lain, menghormat orang lain, jiran kita, masyarakat kita dan sebagainya. Okay? Kita itu sangat penting. Harus berkhidmat untuk orang, melayan orang. So, kalau kita buat kerja itu, sanggup melayani orang, memberi semangat pada orang, membantu orang itu barulah kita boleh jadi murid Tuhan Yesus. Boleh jadi pengikut Tuhan Yesus. Okey. So, selepas saya sudah 15 tahun daripada jadi pastor kat gereja Good Shepherd ini, dengan pimpin gereja ini, saya yakin bahawa di gereja Good Shepherd ini kita dapat orang kata jadi terkenal bukan disebabkan khutbah yang bagus saja, bukan disebabkan apa amalan kita yang kita selalu lakukan, bukan sebab itu, dan bukan juga disebabkan teologi yang baik. Okay? Kita dapat boleh jadi gereja terkenal Good Shepherd ini bila kita menubuhkan apa orang kata kepercayaan orang kepada kita melalui apa? Melalui tindakan belas kasihan dan kebaikan kita kepada orang lain. Okay? Seulang balik, kita boleh jadi gereja Good Shepherd yang terkenal dalam masyarakat sini bukan hanya melalui khutbah kita, pengumuman yang kita buat ataupun daripada teologi kita sebagai, tetapi kita boleh jadi gereja Good Shepherd yang terkenal di sini dengan menubuhkan credibility ataupun kepercayaan orang kepada kita melalui tindakan belas kasihan kita, melalui tindakan kebaikan kita. Bila kita memberi secawan air sejuk kepada orang yang haus, dan apabila kita beri sebungkus makanan, belanja dapur kepada orang yang duka cita, orang yang susah,
Okey, dan apabila kita juga boleh berjalan, berkawan, mengiringkan orang ketika orang itu dalam keadaan yang susah. Okey, itu sangat penting. Sebab kita tengok ada orang kita sini, mereka berjalan sendiri saja, tidak ada teman atau menemani mereka. Itulah maksud pelayan tadi. Kita juga harus menemani mereka, berjalan bersama mereka. So, untuk saya mengakhirikan renungan ini, saya beritahu kamu satu cerita. Pada satu ketika dulu, ada seorang raja ditinggalkan di satu negara, di satu negeri. Okay. So, raja ini dia punya dua anak kembar, anak lelaki kembar. Seorang anak lelaki itu dia kuat, dia kering lah, ya, dia kuat, dan juga dia handsome, dia sigap. Okay. Yang seorang anak dia tu dia intelligent, dia pandai, dan dia juga mempunyai kebiasaan. So, apabila raja yang tadi memerintah ini sudah tua kan, dia sudah bermula, semua orang buat spekulasi tentang anak mana satu yang akan menggantikan raja ini. Sama ada anak dia yang kuat, yang handsome tadi, ataupun anak dia yang bijak tadi. So, bila raja ini sudah tua, dia telah beri satu cincin, sebentuk cincin kepada anak-anak dia ni. Cincin yang menunjukkan dia berkuasa lah, ada kuasa raja situ. Okey, dia beri cincin kepada anak-anak dia. So, dia beri cincin tu kedua anak dia. Jadi, ketua penasihat raja itu, dia satu hari dia tanya, dia kata, macam mana kami tahu anak masa tu akan mewarisi ataupun mengganti raja, tuanku, dia kata. Dia punya penasihat tu tanya, dia kata, macam mana kami akan tahu anak mana satu yang akan mengganti tuanku, dia kata. Jadi raja tu jawab, anak ni semua sama, kata. Jadi kamu akan tahu siapa yang mengganti saya, dia kata, kalau kamu tengok siapa yang banyak, yang lebih melayani rakyat, siapa yang lebih banyak bergaul dengan rakyat dan bantu yang menolong rakyat, itulah yang pengganti saya, dia kata. Itu kata raja tu kepada penasihat raja tadi. So, Jesus dia ingatkan kita hari ini, okay, kalau kita menjadi orang besar, dia kata, kita harus jadi hamba semua orang. Whoever wishes to become great among you must be a servant, dia kata. Dan kalau siapa mau jadi nombor satu, dia harus jadi hamba semua sekali. Ingat, jadi kalau mau jadi orang besar, kamu harus jadi melayan orang semua, jadi hamba semua. Dan kalau kamu ingin jadi satu, kamu harus jadi hamba yang paling rendah sekali, cuma sekali. Okey, itu kata Tuhan Yesus. So, untuk renungan kita hari ini, jadi kita tengok dalam gereja kita Anglikan ni, bila kita sudah habis sembahyang, sudah habis kebaktian, pada hujung kebaktian kita, kita sudah nyanyi puji sembah sebagainya. Apa yang padri ucapkan selepas padri beri doa berkat kan? Padri akan kata, pergilah dengan damai sejahtera dan melayani Tuhan. Okay? Dalam bahasa Inggeris kata, go in peace, in love and serve the Lord. Itu begitu. So, kalau itu jadi tujuan kita untuk pergi dengan damai sejahtera dan melayani Tuhan, itu menunjukkan kita baru boleh jadi anak-anak Tuhan, jadi orang yang kuat dalam Tuhan. Okey, artinya kita faham apa yang tugas kita. Okey, jadi ingat, bila padri kata pergilah dengan damai sejahtera dan melayani Tuhan, bukan artinya habis sembahyang hari Minggu itu habis saja. Tidak. Habis tak pula di gereja, kita tetap jadi hamba Tuhan dan kita kena melayani antara satu sama lain. Dari situlah kamu akan jadi orang besar, jadi orang kenamaan bila kamu melayani Tuhan lain orang lain. Amin. Jadi ada peluang, banyak peluang untuk semua jemaah sini jadi orang besar, jadi orang kenamaan bila kamu melayani orang dalam nama Tuhan, melayani dengan kasih, melayani dengan kasih. Saya kata tadi, go in peace to love and serve the Lord. Mau pergi dengan damai, dengan kasih dan melayani Tuhan. Okay? Banyak orang kata melayan, tapi tidak dengan kasih. Jadi itu tidak boleh besar juga. Jadi kita harus pergi dengan damai, dengan kasih dan melayani Tuhan. Artinya kita melayan orang, baru boleh jadi orang yang besar di dalam kerjaan orang, di dalam kerjaan Allah kita. Okay?
So itu renungan kita pada hari ini. Syukur kita pada Tuhan Allah kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga, Tuhan Allah yang Maha Kuasa, terima kasih Bapa pada hari ini. Kau ingatkan kami sekali lagi tentang apa artinya kalau menjadi orang besar, jadi orang kenamaan dalam kerajaan-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa, ingatkan kami sini supaya kami jangan mau ambil nama saja, ambil glamour saja, prestige saja, tetapi biar kami dapat membantu orang di sekeliling kami dengan kasih, dengan aman dan juga terus melayani Kau Tuhan. Terima kasih Bapa. Sekali syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin.